Azul akk fell-awen, syagi si Langliz neɣ syagi si l'Angleterre. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i Dda Yidir i yewwḍen leɛfu Rebbi ussan-agi. Ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥ d ṛṛeḥma, ad yesgunfu di talwit. Dɣa anda i bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen yiwet n yessi, tḥemmel ad tecnu tizlatin n Yidir, ala xaṭer swalfeɣ-asent seg wasmi llant d timecṭaḥ, cennuɣ-asent-id akken i d-cennun, yeɛni, imawlan-iw. Dɣa ad ken-ǧǧeɣ akk yid-s ad d-tehder nettat ɣef yiman-is. Azul fell-awen kenwi a tiwalin taswiɛt-agi. Ass-agi ad rreɣ tajmilt ufennan ḥemmleɣ aṭas aṭas. Dda Yidir ḥemmleɣ seg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt. Nekkini isem-iw Kate, di leɛmer-iw 8 iseggasen. Nekkini taglizit akk taqbaylit. Ad wen-d-cnuɣ a baba inuba.